أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Esmela İbrahim Süleyman Selim'im, İmam-ı Xatibi Cama gelî me, sala 54 esî bûyim û ez xerîcê Me'et İslamî me li Duhokê sala 75ê û min Quran ji ber e û elhemdülillah heta vê gavê ez hişta yê wezîfeyê da. El Me'edul İslamî sala 75ê li Duhokê. 76ê ez ê teîn bûyim Mûsil heyva 6 76ê û piştîngê ez ê hatîme veguhastin bo Duhokê. Duhokê çi şaxir nebûn, ez ê çûme Amêdiyê bi tensîb û piştîngê ez ê hatîme Duhokê û du sê mizgefta min dewam kirî. Mizgefta min hala misteşfê û paş ev cema bijne cema me li Arifî û piştî ev mizgefte çêkirî 2000ê ez ê înayme vêre bi îtibar ev e bo mala min nêzîktir e. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Em 12 birayne, em sê nabînîn û nehî dî bicavin. Ne bes em nabînîn, heta em nizanîn dîtin çi tişt e. Çünkü em ê dibûyîn em nabînîn. Ez vê gavê nizanim ka wextê hin dibêjin dîtin filan kes dibînît nabînît, ez nizanim ka dîtin xwe çi tişt e. Mela Cafer ji min mestir e sê sala, ewî jî li gel min miada xilas kirî û ew piştî min yê teîn bûyî bi salekê. Yê ji me biçûktir jî Eyûb mewlîd 73 e, ewî jî nabînît û wî piştî miadê kulliye jî xilas kirî, kulliyet şerîe û wî sera jî ka hey û ew jî her îmam e li vîr e li gel me. Elhemdülillah Xwedê Teala kerema li gel me kirî, em her sê bijinîn. Min duwêt înayn. Êk min îna û 16 sala mayne li gelek û saratanê ha çû, Xwedê efî ket. 6 eyal min ê jî hey û piştî gê min îkadî ya înay, ewî jî sêyê heyn. Her du birayê min Mela Cafer, Mela Eyûb bijinin bê eyal in. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. هندي طالبة كي مجد أستخينم كتاب قالك تهدينا سجل كرن ويتهين بما تنزيل كان دينا خارج انترنتي وداخلي فلاشات كان و اف سماعت فيغافيت هين كيد فيشولينا بيجو خديني وقال جا وقت كتابة كاني. Dest min dikevît gelê şevasna nivistî me minî got xwe dayê heta spêdê.